Iza vas je piramida Sunca sa preko 220 metara, što je najviša piramida u svijetu. I kada sam vidio tu geometriju, stavio sam kompas i vidio da sve 4 strane odgovaraju stranama svijeta, sjever, jug, istok, zapad. A tako se piramide prave. Piramidu, živimo u stilu, suho meso za gidu, a svi iz Bosne idu. Al počet će se vraćat, kad turist počne plaćat, svi će lagano svačat, plaće, prestati tračat. Zapitat će se što je otišao vani, i to baš lani, kad u Bosni dolaze bolji dani. Piramida u visokom, čekaj stani. Plato, ravan. Ne mogu vjerovati, pošli su trovati, neki čak i psovati kako može postojati. A visočica sama, godinama kao dama, živi sa nama, stid je zbog našeg blama. Što niko nije skonto neobično stenu, svi je bacali u sjenu, vodili drugu temu. A ona čak obrasla, izgleda ko piramida, čekala je osobu dobroga vida. Sad svi pričaju o njoj, neki proljevaju znoj, neki viču joj, al visočice moja samo uspravno stoj i nikog se ne boj. Digni nivo visoko, prva piramida u Evropi za svačije oko. Cijelom svijetu tada postaćemo važni, nismo više lažni nego Bosanci u Bosni, od sada postaju snažni. Vrijeme je da i mi imamo bitnu državu, rat, bijeda, tuga, džemer, samo ružni dežavu. Ovo će nam biti odskočna daska, lijepo je gledat stranca kako nam laska. Bosanci svijetu bitni, nismo više sitni, Evrope smo siti, prestaće nas biti. Hej, pa mi smo najstariji narod, Egipćani nam rod, isplovljava brod, isplovljava istina, sve crno na bijelo. Kad otkopamo visočicu, za sve pravimo sjelo. Plato, ravan, kosina, terasa, kosina, terasa. Piramida visočica uspravno stoji, da skinu joj omotac sama dan ne broji, pa da postane bosanskog sunca piramida. Za čita svijet u visokom, bit će gida. Veš je zemlju koja piramide nema, veš je zemlju koja piramide nema, veš je zemlju koja piramide nema. Lati, lati se lopate, lati, lati se lopate, lati, lati se lopate, lati, lati se lopate, lati, lati se lopate. A tako se piramide prave.